Aro Tobias Mumanye Simba ya chache inkoro kunya bendete president kurukyaba bundu ntegetewe monche obe na watu no mwanchona gaiga wanchikwana na watu no mwanchona gaiga ntete monche sero batera gokoro ku inkoro kikori akotera koli kwa rafa ngakokoro akotera koli kwa rafa. Asante sana Simba ya chache ntoko sirikete akatero kuka muturu ko chera masafikiana gotoka chinse machata bakabugiranga ogembo tombe na linet na kerandio yakuru chinse machanya mira wansi banyora gotero kake Simba ya chache ntoko sirikete na ndenko liginde kasi ni yanko yana naro tegete kasi momondorere sa oyo Minto TV akatero kwa rafa goka muturu. Asante sana na ndo opalikiwe Simba ya chache no watole biosiki igatabaka obe milimani mbuya mone Simba ya chache baye Simba ya chache onkwani naende korwe TV okwana mama Minto gotoka chinsemo chicha maati.